Sir Pio, ang district elections na po, gigibuhon na ngunya na Sabado, September 16, 2023. Mapun po iyan alas 8 nin aga, sagkot alas 3 nin hapon. Sa inso, mga dapat na dumanan kan mga maboto. Ngunyan po kaya Sir Pio, na natapos na screening ta kan dapat na kuta na mga kandidato, kaya lang nakareceive lang po si Aleco nin lone candidate for District 3. Kung kaya po ang district elections ta malalawusan na po sa District 3. Nag-declare na po ang District Elections Committee sa District 6, nasako po ang Daraga Kamalig, District 7, sakop ang Ginobatan, Novillar, asin Tudoran, asin District 9 po, sakop ang Pulanggi, asin munisipyo kang Libon. Iguana po kita nin failure of election, so kaya dahil na po dyan malalabos. So dapat nakutaan na po ang district election sa. So